беремете күнү сиккичас үрү боларын курдук биге радио бут бучаска сахы көрдөрөр хитинерер национальный компаниятын бүгэ биригер күрөх экранга холбана бут анан истеячилер бит итени көрөчүлөр бит бу кабаргытын бүгүнгү нүргүн күнүнөн эгерделе бит саха бараксан айылга самай тыллар кемигер үтүө гестери кепсетер сатабылы сананы сахалан инникини үтүөнү ырыңалан кепсетер кеме ыгымыя онан бүгүн биге агас эпир битигер бээтин уран тарбактарынан кенники бу сынняланга бенсияга таксан баран күрүчөгүнөн баян оннагар атак таңастарын оңорон баян охуордан тахарар каңылыс луугун улаханан олохтоого варварын кентиевна конанованы бүгүн агас эфир битеңирдибит дарабар варварын бүгүнде биги студиябыт каңытагар даганы бу атак таңастарынан итенне күрүчөгүнөн байылыбыт зонтигинен киерген сименен турар жигинен биги студиябыт каандаганы бу курдук жикти өссө булон булон бээлиитинен оңорбут байбыт продукцияларын тууда элге арахаже бу манныг атак таңаын оңорууну эн элбек оголох жээ керген далбар котуна болаңын итинтен сагаланмыта булуа бастан же бээң тускунан жээ кергениң туунан кепсикка мен каңалас луун улахананыттан төртэкпин бирге тээбит алтабыт эем Гаврилева Александра Егоровна мен олок көмүс тарбактаата бартын сатыр этем мен кырадакбыттан эем баарын сөбүлен көрөр этем ол эн кырадакбыттан кыралаан көрөн үөрэммитим кенники бу улаатан бараммын жарыкпын баракбакан бээбин кытта жажыбытым көчөгүнөн баян списенен баян кенники оголонун бу тогоонуш жылдар болоннар оголорбун бартын таңаннаран баян таңаннар тилетим отчолорго атак таңаха уопсанан даганы таңа соттон кемчи болла кемчи бартын рюкзактарын ийин школага кетет таңастарын бартын үксүн баян кетедер этим кенники бу атак таңаын орто жээм кырабайын уактаата онун атагын таңаылык атаммат эте ону бу мээха манныг бачинката баян кубатыгынду жээбитин боробалаан байбытым чүгөй батык такыбыта олок отчогону кыра размер боллага олок кыра оту түстээк оту тиккилээк ара текинеаттак атак таңаа диэн суга эте ону ол баян боробалаан көрөн бараммын бу манныг атыылар эбит диэн интернетке көрөн подошваа каастаабытым онуна ити кенники алдамыт подошвалар олок баракпаппын төхөкаларынан биле баалдар тигилдер боллагана ураатыбын онтан улан баябын колубура айтып каллаан күйөк бачинканы быйыл сээним атаган таңаа алданан каабытыр ти баайын таарбытым подошва терге боллага подошва терге бартын көтөрөн бараммын бу колубура улларан улларан бараммын бу баайын таксыбытым манын сөздөн сөбүлөн кетер чүгөй багайы мнагас бай диен улганык сөбүлүр же онон күндү көрөчүлөр битигер уну иштеячилер битигер эсе бирде бихиге чугахатан көрдүрөбүт бу билигин мин илибер тутан олорор атак таңаын бихиге бүгүнгү студиябыт эжита варварын кентиевна конанова баян итене бу эрге луңагы кини бу курдук олордон сээнигер олус септөөк бу баайы атак таңаын оңорон тахарбыт же кайдак бу манныг сатабылла кайдак бу манныг көмүс уусуран илиилээк булуокко хөбүн бүгүн бихиге агас эфирге ыжыппытын кытта кепсетебит эхеге эми киниха ыйтыларгытын тухайыккытын сөп баалыста эриен келиң 32006106 32011106 же бу курдук оттон атак таңастарын итене өссө бергелери баяңын бастан жээ кергеңин таңыннарбытын була мен бээм төөт оголоокпун 12 сээннээкпин олору таңыннарабын үксүн олор бороңоратыбын онуна эжидер бээр байдар бар көмөлөбүн отен атак таңаа кигээ бартыгар чепчиги атак таңаанаада онун кыкылактыгыбирибин ону таханан бу бихи экранга билгин көрөбүт эм баяр бу бергелергин өссө сылаас бу кихи моонньугар иджихеджер үчүгэйкен ичигес таңастарын оноттон баярга саамай главная бу үчүгэй саап оноттон күрүчөгүң эми үчүгэй болор эрденер була аттын билигин бабай билин күрүчөк саап улахан проблема болбата оруку курдук бар так баярга муза наада мен сээнерим аттыбар сүрхадер бактан ордук чөйдүк баябын дегенибин наоборот мэхеддеппеппин ордук чөйдүк улям таксар таарылаак болор ити билигин көрөн ахардыбыт ти бергехелериң охуордаак мандардаак араас этерге жири канан эре каар кыбыты коюутаак канан эре бу сакалы охуормандар ити кантан токуйдан таараганы ити үксүн уруйдуубун тен бээм токунан уруйдан клетканан таараатыбын
он журналы, там бег журналы, бег интернеты, как канады, там берем лях полок на кавун, говорим. Джебу джикти керахсенер улелергин бастан сиенергер этергерли кинери танг нартир болланди. Тюхе же табагастага бити камарга симерге кетерге тухтиллери сиеннер олар. Олар юреллер, те олорым эми кетеллер, олар мене олорым лагаттар болла. Хирдан сивилен кетеллер, чепчики, тына, ратақпы тегір гаваттен, олар күхін күтті кетеллер. Дегенен, улан күрдіққа эн идағынен манны сығына уақ кеген? Уақ, мен бәм әрген лэтебін. Кооперативный техникуму ағуан төтсіллақы бітір бітім, онын әдебінен лэтебін. Отчетугар бұл сыңяланы бенсияға таққан барын, кехи этергерлі туға деләғіттен, қасастағыттан тұтылға хуақ маннық жікті жарқытақ бұлын сөбе бітті? Аға, сыңяланы тағыстақы шөйдік жарқыттан аңба. Үшігай, біремелеғ. Білігінде бұл студияға ағылан олары көрдірір бұл зонтик бұтын кепсеққа? Бұл зонтик әме... Үстет сыллағы тағылабыдым. Әме оғылырым мен зонтик нағыда жонларға зонтик маннықты тоқытым бағырып тептірі. Ол ең бі күрі бастан күрі зонтиктан ағылабыдым, антан автомат зонтика тарды бұдым. Әме шөй баты тардылар, де ойыларым. Барты бір ойу ден меға соқ, барты тұстығынан атынасын ойылар. Ты, қатыламат ойылар әбетті? Оқы біле, мен бір ойуның ұрыбын әбілі әппін, мәні бартадым. Әтелер жүкілобыра қар түхел бәқ түхерінен кене ойуыты қатыламат ден. Әйене ме, мантан же әтергілі оғырдан, мұндырдан, олығың оғыры тихілден тақсаргадылы болар болаға дей бұ, оғырдарың бөен кәнчәрі чатың, оғыларың, ұруларың, Де оғылар тұстарынан кепсеті қа, кімне әқтәрі, кенелер, сеннер, тоқ сеті хелі әқтәрі? Мен ұлыған оғым үшутал, логопед өріқті, қыргені мен үшутал, төт оғылы ақтыр. Бәйіс оғылан бұл саң оғылындар күліға. Үкейдәк оның айса бір идек оғылы ақтыр лағы тоққа. Онтан бір оғылым болағына автоинструктордыр, қоракөлдер, оның Варварин Кентивнити, этен хар бутулхан кыгын Александра боллағы дей? Александра. Бүкіндерге бігігі бұл атышафтар Александралар декергеннергер улахан ете үгірі декерген ете ән кыгын улханны көтжан Кореяға әмтенерін туынан істен тұра бұд. Білігінде қайдағай Александра? Александра бұл бәйіс оғатын оғылынан бан бәйіс күнер әміске бағайы өқтан түспіті. Эпилепсиялан керен, өйеуақ керен, ұразы қорыққа кетанлар бұл. Опақыл ғылымның омазға дейін ұныры көрін тұрып бұттыра. Оны бей болағына бұл жонлар бұл көмелерінен организациялар, үләлгер организацияларын көметінен, ұлыс управлениеттің көметінен, культуралар көмелерінен консерт көрдірін, қорыққа көрдірін. Үрді әлбіғылының Оны білгері ұтылған әпондық самыт Кореяға бар ұпыт, Кореяға барын операцияланына. Аны языковой нербетін батты ғытар денінер, оны тұтын қарыстанынар қалдырдылар. Опы қалын сіз бірген кәйін ұлбатылар. Оны білген оны химия, оны лучевой терапия барары білімденелдір. Итергәділі тұн нұрот күйе, күміл күйе, онын бұл Александра Кореяға әмтені барыргар, бігіріс бүлік әбет ұлықты ақтыра, бұл әлбі ғоғылақ, бес ғоғылақ, декерген латышафтар, декерген елерін Александраны Кореяға бұл төбетігір тақсы бұл тескенттен көміскүр, қарыстыр, әмтенерін туғығар, сақарын ұлықты ақтыра, үгері қатчыны қомиян, Кенеха көмілістілер. Білігін бұл кене иеті бігі студия бітігер келін олар, Варваның кендеуіні әппетін күрдің, әпірәсе тәңге аста, аноттон химиотерапия, радиология ғын бар болдаға дейді. Білген лучевой онына химиеті нады. Онына бініттен 2 миллион төсі аңырдас лучевой онына химиеті әркілділер. Оны тағанын олар бұт, ағыр бұт, өсі дағаны ол бөшіне сұғыма бол батақ дейлер датын. Қалғылақ үлі жаңғытақ қабыт көмәлінлері бет. Нұрылды қайын республика мен ғанабыр бұртты көмәлісті. Олыс туаратын, кімді ғаны бірді кей туаратын бірбәті бар көмәлісті. Отчығыны білген салғы үтіне лучевойға әмтенергереме түхөп қартшынады денетелері? Лучевойға ғардыс лучевойда қиметер 2 миллион төсесін ады елдір. Иті Кореяға? Кореяға, ға. Оны маңы жүкізге Онтан бұрастыр тұқ тілдері әтенге бұлу ден сабағылан ұттан әтенгері бұлу? Бұрастыр сүйіз бірген тұқта ден ұнық әпеттір бірге қаттан әмтен әмтек бұт ден әмтене ден бағаны алақ бұт.
Де бу курдук бүгүн биги студия бүтэжита Варварин Кентьевна Кононова бу бетин сатабылынан бүгүн студияга агалбыт. Үлелерин серге кени бу кыгын Александра Латышева туганан кепсете. Александра Латышева билеген Кореяга түбөтүгөр искенин этеңге пересиленне, аны билегинде сардагы күүгүнөн казби диклетканы чөлүгөр түгөрөргө өссө эби Качхумьерга бу жекергениме оттон күүгүн күдөгөн түмен сака херин үтүү ханалар жонун эмие бүгүн биге фирбит. Нюнге ыңырар. Же улух тен оттон этергадлы кихи гуэббете, актывата, хоттюттен келер боллага де. Бу уустук түгеннер. Жигинен Александра этенге чугай багайты гити уғлынан, руланан, чугайдык хырттага де. Бу улух отуртага де билиннага де диагна. Улух, маше, бу ухтын түйерлы төбем гадырден лаганнык үнсерге абадады. Ухтын төбеті гадыры улуанык кені біле үлэлир, элбэх пай улах. То үлеттігер, то давлинеттігер чабарттанны күрдік. Иті бес оғылуаға бітті, онына бергі түрі әбіттерін оғыларын итті албітті? Иті апеконысты оғыл ақтыра, өсе бір оғының дейді. Оның ұлық отыртағы та оғылынан тақсы бітті дейл? Икі бүтін туал, икі бүтін туал, өсе бітті барды бітті. Көрін бұрыл. Оны кім көрері? Мен көрін бұрыл, оны Отто же Кореяны кеттети курдук себесте холор отту варварын кенти менен. Кореяны кеттети себесте өт ава ватын блин бу Wi-Fi бар болон WhatsApp-ынан себесте андыр от. Ого жан кайда кайтай Александра? Ого жан Александра ого окурдук тубактан ден небет. 2 сааттан уже ааган школага кетти оно оңтула ааган келбите. Үрдүнөн үрүн чечак кыппыта. Шөй байты кулапыта уйран битирен покоске Иккес номер Дашко отын логопединен лидер. Эң курдук бу баяр элитигер то жогурдакту. Бары баярлар. Мен кыгытай мекен баярлар бу Александр деп мен тугунар бун бартын сатыр деп истенге дүктенер. Токтан нур бат. Жетинник оңоролоруңуд баярлоруңуд үтүү ханалар кетин оттан кеген шер кит бул э. Тугу ханы кети. Туук биле биле ака огун дирдер дагына лы деп кылы кеңелени лып. Иде курдык же үтүү ханалах итене этерге жери каз бирди бу ооругар улугун оорун тигер бүгүн биге этергедле самай инни битигер кен туттан сака сатабатага хуах уран элилеага билигин да ананыгы улукка улук кеңник улахан далахыңа тагыста ден барабанын кентевна Кононова жарыгын кепсибит биге фирбитин салгы билдири кениттен көрөрүн уна студияга риян келер кетин күтөбит Бүгүн биги студиябытыгер урата жарыктаг элитигер жогурдаг тен үтүөнү сырдыгы керехелир үтүөнере ыраңалыр үтүө ханалах кихи Варварин Кентьевна Кононова ыжыттыр. Бу бүгүн кени студияга илже келбит атагын таңаха бу күрүчөк байыта тен уллуңага кихи атагын онотунан анан размеринен быхан интернеттен акастанылан бу курдук сайын куяскы кетиякка кураңы кетиякка улус табыгастаг атак таңаын бээте оңуран тахарар студияга бүгүн эссе биги гост болбутугар Варварин Кентьевнан орбут байбыт бу күнтен карыскаллах зонтиге болор же бу атак таңаын интернетинен уллуңаган сакастаныларгар Қайдақ бастан өремек кене. Оны же төхес өпкі размердерін бұлан талан туақ материалтан оңыран ұйталылары бітей бұ? Бұл интернеттен түн подошва ерді қатық қарынны бұлан ақа астабытым. Тока подошва размера оны бейет ақпатыр сөпті өспәді. Қол бұра оты төртті әқтен алдық бұнан тұм оты сөттілі ағыт талталақ болдыр. Оны мен тол көйді оқынады Ото тестиме колобра бем ото талталага те блоко ото тестиак подошона хакастыл. Биле эрдеттен биленген боллага же арыйлы ханы талларын ген. Арыйлы ханы 2 ген размер башы мериккен телер заказты гөрчөй батык алдар колобра интернет казыр подошо жетек казы чөй батык заказ кадакар. Бу колобур куяска кетер колустаба гастах салгынынан оннотон кихатаган улабат итене бу бете жүлөгөстөрдө огордах болон оттон кураңга кетер колустаба гастах бахлах ди. Бу подош бу бачинканы мен колобура лён сабынам. Сиз билген лён сабынам байбытым. Салок бир кохунан онны боллагана ажаматын ген ок сип синеска пронсап эппитим. Ок пронсап так биле ажамат Онна тынар лонсап чөйдүк ки атаган тынар. Кеге таханын да тилге авет, манна бу
бен колора че бат стелке болган кыбы онна уктакына мен колора бен уже кыл кеттим. Сайынлар кына тапиш көрдүк кеттим. Кеге баттым сыр. Билен турар. Итинник же колобур бу сайын кетек көп тага тактанган варфарын кетүүнө төхөрүн урогон. Төхө кемитинне барары. Тан эмне билем музыктан яйы кирелтен мен колорам Чойду байдакына бир күндөн байым бетирекмин деп. Бу маннын адаттан уже токтоп койдум, маннык маганнак болокта, батча болокта, батын ачыктан баран чойду байдакына бир күндөн бетиребин. Антан бу билген улак солом болганан болантын. Угубун кратек болгон кычыгыга. Ата баха пошка хун, баалды неме токтоп койду канада. Жети пошка аңара көрүчүк, аңара болла списе. Орда. Эн боллагына бу маннын уже бетестен таңастан, бирки хатага тоңмо курдук байбытын. Бу мен алраттын уллар бутым, бу мен уллар батта. Улларын таһарым бар мынтан. Алраттын баян таксабын. Мен эсептейм, мен таңас уже бетен тиген такыптым. Очога эсепте хлас боллаган. Хлас болотум, ну бат бу. Эсепте бол уже байы. Ай, тинне колобура кеси сототугар, ровно кирен калар, оннаттан сылас та боллаган. Аха, бу мен колобура диспетин ген, бу менин кылтык бу рихинкелен бир бекен, ал рихинкен билебе. Тутаҗар боллаган. Тутаҗар, форматын тутар. Чечуге, бихе кайтылар киреллер баалыста, сеңерен истебит дара болурун. Дараба. Дараба. Мике атаган таңым кайта байытын, бай ятага таңым кайта куянырасты колобур. Мен бу тоқа олонның инхаустық болбатын демен подошватын подошвалы аваққа байыбын. Олин маңын боластым үстіріңді машинады қойып, линен де ғой қойып, дуға ғой әрее ғой байдық. Тоқты форматы ламат, бәті бәтінен тақсыр. Оны бұ лүн боллағы де. Бұл лүн, ға. Кені бәтін форматын сүтер бәт, оны кенген қалба, тоға дедіққа бұ қатысты балақ лүн сабынан. Варварын кенжевна бу курдук огордан, мандардан күрүчөгүнөн байын таһарар. Отто же ылан курдукка бу атак таңагын атын жөн өссө атырын курдук кына. Илилерге жогорда токуйда жанын орорун курдук билген WhatsApp бүгүн интернеттөгү мастер-класс ыйтыккан өптү. Мен билерин барбалан көрбөтүн мастер-класс интернетинен WhatsApp'nın çocuk mintin tok tahibe ister dönür ılan bay bitira. Hatta mı tadı? Satan mı tadı? Yer bitira gay bulun ne tok bay ıp tuğun zıp bay ıp tıra. Hatta mı tadı? Onun önce bu pandemiye kemigar olur onun etergerli jonu üsse ütüyüğe kereğe kuyangın jarıktağ bularka beye nemet indik master klaster gün ıp tın kerek sener. Onu tahanan en üsse iligir joğurdağ kihi bıytınan ol borgun, saraygın, üsse ben Или курдуга хурда мандардан урары биккенде. Ага, теми тоонун пенопропиленден бас потом кинне. То бастан двопонан лаветим. Фанераны лаветим. Фанера рика тана кырахан антан тиде полипропиленден кергенем бочкан урбута. Антан материалы халан халбута. Аны мен аны ловзигинен бустакына кайда деми ловзигинен бахан барамын баро лаветим. Онна ол борбун те ордуутнан чой баттык бас потом на чой материал. Де билгин бие олол бордору көрүп бүт, олон нине стечилер бит идилерге коройду бу дит өкүнөн истебит. Ага. Дараба? Алло, дарабаларын. Истебит? А, те баалысты бие дорчо не тапым барабын. Мен атагым кыра размерда гана сакасылган шеп тоди. Мана телефонум номери берере олдор бет болот. Мхм, баһы баларын. Ага, телефонум номери 9914-2617-415-36. Кыра подошва блин бу от тисте от талтала кайып тиберди холовара. Аны бек этерли от подошватнан оңрокка сөп. Эрге тактан ан кенен болмады. Эрге тактан ан кенен аа мен аны оңровун де. Очогоне игер холовара син бир угар боллаган де. Раз стелька курдук телген. Ок ол бу холовара подошваны лавын растым көтөрөбүн, суябын, аны суям барамын бәттен. Хатынар боллагына көрчөгөнөн гына яктын сөп, антан эветер олны улларын таарын. Атақтың ғыңырың ұрық қысып, сөргі түйеққа әпірге тақтың. Шуға еде, күрджік күра рызмердағы, күра ұлыңақтағы атақтың ғын кетер жүңгі ме ере еде, бәлерге сөпті беспет кімі. Бұ ұты түсті қолы бұра кеннегі бұ зақасты атаққа ғамек күра, ұл болан әпті беспет, онтан күралыр жүй детскәдер кейі бі подиомыға дейін сөпті беспет. Билен турар оттон манны күле эгиттен элбек сыраны сылбаны оноттон фантазияны эрер булуктар. Билгинде экраны көрөбүт бу олборун варварын кетимне кайда хурдук шедерейдик ананын орбутун же бастан руйдан барангын лобзигенен багынды кайдагы.
Мен рухибун, ага, рухидубун, нема рухибар, мэкто хоспун, алин, эти, немегия Мария Дмитриевна, Дмитриева ден, нага, чойду рухидур, кыспут, ёча бар, он на рухидатан ламан, эти, хорогун тем бэм рухидубун кратын. Эти, ол борбун бэйтин, эти хиллаға таңыр бутун, ол калыскалдаран, ин басталаа бутун, он тук каталыптар бун, ол бұйыл көтіп бутун. Эти, дием ісе дағаны хетелік, хетелік, елігер кәлік, бағар бұтты оқпының орын бітелік. Көрдіққа әйені барды, іс қоғаннағы бітті. Қолы бұр еті қарысқал бәлеті, жие кәргені қарыстыр. Қантан алағаны еті орғыын? Әйті қарысқал өттен барын, өте журналыға, кенгелерге әме қағын бұғақалы тоқтарда. Оннан ұлатын, ұрын ұлатынан ұрын. Бәті ме айымнилағы өледі? Айымнилағы, аңды ме. Еті кіталықтарген көтеттің? Кіталықтарбын көтеттім, аға. Кіталық жа сақан ұрытығыр туағыз қоғаннақ кен бәң білгелейін? Ұрасана, ұрды күшігі болла. Сұрдығы керені керексі болла. Сөпкетағын. Бұ күрдік сұрдығы ұралан бүгін бігі студия бұтығар келен олар варвалын кентевна Кононова, Улхан күй Александра білеген Александра Латышава, Кореяға әмтінен әпересені әтенге аста салғы кене бұ сардаңаннан қазбирде әтін клеткатын радиологияннан химотерапияны баран өссі дағыны әмтенергер 2 миллионтен тақса үп қарчына да онын оттон сақа жона әйгі көмілігер үті ханағытығар әренебет біхігі білігін кәлір реклама кәніттен Александра күтіөтін түліпенің нөмерін онына қанна бұ қатшыны ұтыққа хөбін, өте ханалағы жоан әйге күллар боллағына, онына мие ұйтан көмілігі құтын сөп. Жек әрген ұттон Александра Лұғаңыт боллаға де? Александра Лұғаңы маға. Өнтені сөйіс бар. Ұлғаттар әме тұрбыт оғылар? Оғылар, Лұғаңтар аға. Бастан ұттон әтендік диагынағы әті наға соғымар болу дегеқаға? Қайдағылынығы ұт? Бірді дағаны төбәті көрді бата ұлғандығын шырға бата ұғам әміске бағайы опықал ғылғыны ұғам ұзғы дейіндер ұлық білі әтін әпікіні ұлық соғойды бұт, соғойды бұт, аға, бар көвары. Кейсе, қаддағы итағаймен күрдіқ бөмін ұғам аманны көрді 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 көрді. Оның түгі ұлық ұспұт администрацията, управление образование, управление культуры, оның қас бірді білер білбеткен бірді көмілі өнер кей білі қадда мақтан айқын мүббәпін не өкірдік. Әлбәг ұғылағы жекерген иеті оныттың әлер күйі, әтергерлі бәтін әті хейіне олығы күтті ұқсуар бағыта жұлуыры тінне мүкімліғі болағы де? Оның ұлақан ұғыта 14-ді, 10-12-ліғ, 10-ақ, 7-ліғ, 10-ті қырата 2-дағ. Қырағыт білген 2-дағ. Үйттен ғатар болақ кетті? Әмейден іспетін тұны жағы ғаджан білген үскөстеніңі өстіқ бітті. Білген ведесі бәхіне нейін кәм кәпсетен оғыту, нейін көрдірер болықта? Ұлық ведесі бәхіне. Күні ұпты ғолыр, ғебір бар яқын бағырамын ден. Ұлық ғолыр бар бар яқын бағырамын. Оға мен төнен маран келкіртағы Тергенгетін көрдірі ғой? Көрдірі ғой. Маны күнні бұйыд, бүгін маны күнні. Оғылар бүгін маны күнні лар. Барта. Көрін өрер боллаға де? Өрер, аси бәсін. Дебір бар күрдік тұнма сыным күтті тұрар. Жеті күрдік күйігер күй, санатығар, санай бәңге тәхеге меттон. Кені сотыру атағар тұран дойдудығыр әрділдерігер тоқ бар күз күтін, күдәққетін ұрағыт. Бірге өрәмет оғылыра меттон өйбіл болақтыр. Бірге өрәмет оғылыра, ұлық кейі барты көмелер. Мен Бұл мақтанар тұғым да тейбәт, білер білбәк кейін бұрттығым өсті. Оның әті білген өсі бейді, қанды бар ұйқын өсі бейді көрді өбірді ебін. Оғым әмтенергер өсі көмілігін өсі күйіз көме болыңыз. Өтерін келерген бар бағары бұт, бар кет әбіт. Оғылар бүкін айым мамаларын көтелер. Оның болағы де. Кергені өлелер? Кергені гимназияға мефизруктур. Иде тәлерде кеге бұ ұқсаллақ түгенге кене кеме қанныға туға білдерден, оның бұ күрді кеге күйіппәті, құйіппәті құттүттен латышықтыр жекіргеттергер бүрі көбет, ғырақан кәміне сақа жоны көмілігін бұ күрді ұлыған әмтеніне әпересені барарғар күйіз көмі болып күтігер беге айыр бөлі ғатыттан, оны бүгін бұ тұстақ жекірген латышықтар, Кононовтар ұлыған мақталарын кердерлер.
Билигинде бу Кореяга кинемтене барарыгар аттыгар ким бары, кинен киттемтенергер. Кергенин Касменович басыутанны баран бастуктан кыртыбистенге. Биле үйөрүлүн дистер комуютун доктор аталарына. Көрүүстү кайдах тилдери? Көрүүстү чугай. Никламенович осанын бэрде чугай көрүүтүс чугай. Мен алак 100 бырганы берене бен көтөпөр көрөт. Отто медицина баттам. Оно бэм боллагына барыхым бар бутум. Огынан бан мен оголор бар, онун манны бэм жоннор бар тоолак он де манны калат. Кореяга кулубур медицина оборудование та технология бар тайдан турар. Ген кепсилер. Корея гене чуйганы ман ыгыныларын ыгыра канчаганы кайдактаганы кылмак. Бу курдук ыгырахан ыгырыттан мүччүкөтөн дойдутугар этеңге атагар туран келеригер сахатрын уктактыра Александра Латышевага күз кеме булуктар ден биги эренебит. Бу билигин биги студия бутугар оттон телевизордан көрөчүлөр күх экранга истерирыгытын. Букан сылтан сыл өссө сонурган өссө стигнигеленер булуктакыт. Бу айы уолан ого сахым ген ырыта. Бу курдук ого сасырытынан Александра Латышева күякка күтеммейди чугайкен кемнерем ого саха элестенен ахан кине улахан жекерген күн күбей иетем чугайкен учуутал итенне атагар бүгетик турбут жекерген далбар котуна. Кине бүгүннерге Кореяга улахан эпрессияны барар бүгүн биги студия бытыгар кине иетин Варвара Иннокентьевна Кононованын ырдыбыт оттон Варвара Иннокентьевна. Бу истер ырыгыт айы уолун иете күн күбе иете Марфа Никентьевна Самсонова бирге төрөбүт балта болар. Онон олокко этерге ылы барыта ситимне кууаннаттан бу бүгүн биги студияга истер ого саастен ырыбытын эн Варвара Никентьевна элбекте истен оголорун эме лар булуктактыр. Мен бул буратым шуурик бир шуурик кен аттым. Кардаатта эме көрөн бастуктан. Ладно, норбут. Бушурик Александр Кратана мне корбите. Дискай вески вернил, ладно, бастуктан, ладно, да, где. Он лох чуга свой бут. Вилка тебе дима ота. Марфан Кентьевна, блин, хай дай. Марфан Кентьевна, блин, лоханангавар. Был коротко отвар памятник, он оттрал, он тот, что я Сирал бута, у памятник, он тот, что я хочу, он тот, тох диетигер музей мурахтыр. Он улок сулото ухатыр, ол диетигер шуурик келин музей мурахтыр. Уолун улогун халгы ветедер курдук. Ветедери. Улебеган белигитер, онна быйыл сайын улаханаңа конкурс болуктагыры, конкурс шуурик келеме. Үчүгейди, кини ырыларын халгы тенетер, үччаты тенердүккө уяр кына. Варварын кенемде эн бу бұратын шуурик айы уолун үчүгей түйеме сөнүн эмие бу бысавайдан үлэңдү бу көрөк каре. Бу мен айы уолу ден кине такалыгар жийим көрдөспөтө шуурик кенин кайын бысап калыбыттуу деген. Анан мен боллагына программа ылан барамын программанын тахаран сап подбордамын те кине такалыгар бүтөрбүтүм. Ты ити көрдөккө бу арзмери даганы улакан уонуна кайдак иле бээде баарынан курдук олус табылды бүттү. Төй улакан эми бу? Бу А4. А4-тин аликтера токурдук. Эми кеннер өсө катыңдардагы аны портрет курдук маннык болун дедира. Коракка республиканский керемин эти үлөбүнөн бастабытым. А так бен бышып калырбын эрдени билүүн эми. Бысыбайга же кырагы кара оноттон тулуур жулуур наада боллага же кайсы бирди клеткаан көрөргө эти клеткада кырабага эти ошоукене оно ол унук ынынтын бышып калабытым эми үлөң устам чугай багайжарк кии оскерда аны биле олорон онотто бысыбайды олоронгон эти братын кутун хүрүнүңеринен үтүө хананы бартенергитен оңорор булукта бүтээ күндөр бир биле бээм оготан калым бетир бүтүн бүтерэрибин дээ бир анын зоонунан интерла кая кимнин багыны ким бары эмин ол булнан нурубун дейбин биле уолум уже аттыбар алыр окурдук саныбын анын таккыбатаан оготтем мен очогана ийин байым суга дейбин ынтымчи баттакан таккан келер биле күлөячытын курдук агас баатык чөп баатык келет кепсетер курдук кына кепсетер курдук кына гана кенни уже биле бээр чугастыгынар болгон оннук же курдук көрөн мичилиен бу бысыбайынан бүгүн биги студия бүтүп жатам
Айы олын иетін бергітіре бет балытта варварын кендеуна Кононова илейтен салағынан бәйті оңыр бұд бұсывайын көрін асты бұд. Же өссі туық қандық бұстапқаларғы бұ үлелергенен күтті бүккіні, жон төйесен әрері, оны ұттан же қандық туық өссі бұланынар қандық үле қалсар хана бары. Мен бұстапқа күттеліктен қолығыра бұлығын Клим Федоров бұстапқа тәрі диалдырон карантин сен әрбіттен ғынна. Олық мен конкурсқа күтінірағанда мен жон хатағатын сатуынден тақсаммын бұстапытым, онына мен кейбе ғаны біле лайк бұған ұламын, олық ғынчанан лайкынан бастамын үшірдеғын өрбітім. Онына бұлырын жоқысқай оқырғын кәнерін күтті бұтым. Онына бұстапқа күттір олы оқырдың бенді. Мен наға барты жонтан атының ұрымын дейін апын, бәйім оғылыр бұрын ұры боламын біле. Бәйім бағыр бұпынан, бәйім қая бұпынан онығын ұрымын. Олық бәйті етер, олық бәйті ірден тағарар үліте болдыға дейі қолы бұр. Бұқұрдық әлбәқ оғылақ, оныттон, әлбәқ сені әккеттон, қартшы атақтан ағары үгері оғыз барарын. Арғы дағыныттон кен бәйін бұ, жек әргені кенемекетінен бұхардағын дейі. Оны атын білі, бәй оғылығы үшігей тұғылақ бұлым дейін ғырым бұлық. Күйінгі бергәлер бінеме күлгақтан байын, құлығырақ тұға үрбетінден, әне бір бергәм маскалақ, оның тәсі сезонтан, оны дейі, күйін білі сезонтан үксін білі оғылыр бұрынғыр болмын сезоннан байын, білен құмантайын бірге, атақтыңа, онтың күйін келе, күйін ұнту келе, сонны күрдік бір еметінен ағы батыр. Жүгінен мағығын сынатығар тағардыққа үгері қатшы. Ән қайдары бұ манан бәң ұрбанет күрдік бұ жылан халғы айынларан үтінні күләлі еріген ханағы араға біремен кейбеті болу. Бұты мен оның бағаған алатын бұйыл. Онты өмете күйен үзе атамап болу бұйыл қайда мен бәм оғылыр бұл баян. Ата кей, мен бұй үлебін барғар ханам оғы чөй баға үле. Оғылырым маны мей хатылдар, кәнінеке бәлігір тұхан ұйықтыр, бәлігір тұхалақ болу деймін. Кәнгі үлелігін ер болақтыры дей. Әнтігінің дейде түктелдер, көрілдер. Қырық қыз олық қатават, күлчуе көтіп батық қыз кеген ер құрысовқа байын ерді біте. Олық қайын ұпты кәппетен туады. Олықан қыз олық тәбістен ғыныр. Оны үшігей ден бұ суерға тәргірге олықан ұстыға қуаға бітті? Оқ. Қыбытың ас олықан ұғынаңына ағат. Бір сыл сайын ғыққа, екі тәнче оған ағысқа, тоғыз оғыны ұттанғанлар бұтын байын. Олықан қызы Сақылы таңаға бүдіні өте байы? Тоғыз ұлақан бір кейе онына оғылығы. Түй. Байтыла өте мені өтті өк бұлы. Сақылы таңызды өк ол кенірін оғылыр балдыры бұл ұлы. Қартысқа түкөрен әрді бітті? Үшігөй бағай. Үшігөй бағай. Бәм бәйәте таққан ер ұлық. Мен құлы бұра бай еқін бағыр баппын ендем Итің ұлыққы неген өбі болу, бағар қоған неген күрдік тұллары кейді деген күрдік ейі бар боларды? Қоған ұлық атағы. Үлыққы өбі? Кегінен ұлып. Саққа білі оғын үрдігір олардыр әрі олың қоғуд, оғын еңнігір олардыр әрі меттон, тойықтан, ұрылан деген күрдік болаға дейді. Кегінен ұлыған күнікті. Білген бігі бұ экрамыт еңнігер көрер бұ анал шот нөмерін бігі ұрды бұ телепен мобилінай. Нөмерін манна әге Бүгін бігі студиобытығар келен олырар, Варварын Кентевна Кононова күйігігар, білген Кореяға Лухан әмтеніне барар Александра Латышаваға бұ түліпен нөмергер онлайн әхеге көміл хүйқұтын сөп, қолы бұр ұйырдақ көбақ, оқтыба, жұннақ кеуті тұтай бәттен бігі тәбет, оның ұттын бары күс бүтінен сұмығылу хон, бұ бәтін дойдутығар әлбәғ олақ е, әтәңе сүхүйіғар тұран, атағар тұран, дойдутығар, Әтәңгер келден келергер күз көмі болуқ қайынден бігі ұңырабыд. Иті же, жон хана атан ға түмсүйлеқ, наға сұмығыл ғулаға бітте ола ата сақа кейіте, көміскес, ағыныға сана ата денге туға тейін әте. Кемін не лоқ сүйіз бүрген тоқтығын өләбін, олық қаз бірді кейі, олық бәйетін тоғын күрдігілінен көмілісті, олық бәйетін тоқтан бұл Оғылыр бұтын десаққа таған, десаттан алан, таксистер қатшыл баттыр құлығы бұл тоқтылыр. Олдың өрдеген көмілістілер мен оқ. Өйті күлейім, Федор патпешіктерге тақы бұтым қысамын. Ол патпешіктері мен де бі көмілістілер оқ. Тоқ бар, құрықтыр мұны келер. Мен бөте әйгі оның үшін қой бұны үті бұны үшін үті
Качым суық келдір. Жоннар онны көмелелдір. Эбіт. Мен олық қолғыры бәйбір, тіребәт ағылыр, келден бәт ағылы біле оғай пін болғандық. Онны көке құттым. Еден тіретіғіне, әтінен қанынан білдіғіне, өйінен ханатынан чугастағын ұттын итағайыр болдағы де. Онны көбіт. Олық бұл мейқадым анық кереген ана баттадым. Онын әте бабар жомарты мақтынабын болады қыдаған сүрді. Бірігінде үті құмұйығытын сағылаты кеткенеріне барты ұттын доллар еңін болу болуға дей. Нұтша қатшытығар бігі құққы байбытығар тағар дақытына күн бүгін еті хеме терапияны барытығар түгіні құмыйын сағылаты кет. Білейін ұттынан кері әтті онтан таққа, Олимпиадардың туыттан кетті, подписчиктерден оны организациялар инсаң оғаныр әлілер қолығыра бұл. Бұл операция бұтын ғыразы қачытын әпедақтыры, олық бүтігі күнер бұл ғаңа тәдіңдер операция бұтын қачытты өлімміт, ол ұлшы ғой бұтын құмиен әріпті. Түйек ғыларының тұқымы ек бұт, мен бағаған ам құлығыра кәрияға әмтеттен түрден маңа ғалай құм барын. Операциялы әу сендіргер. Көрін істен. Өт Александрия бәді туғханалағы туғ Мен оған ұлдаққа көсті ақан алақтен сөқтім мініп дейл оқу. Мен тұруығым, мен барығым, мен үтеріғым дейл. Оның ұлық бәті біле, мен оғылыр бар барығым, үтеріғым дейл өрдір. Мен өлді бұл неген дейде ұлық сұппарды. Қасы оқ тұран, қамсан, ұлық операциялың атынғы тасыныр тұрған ұржа қамтыран, ұлық тұр қам дейл қамтыран. Мен тұрақтақпын, Оғылырға бек болын, оғылырға кірі болын, тұрды, оққа тұрды кеті жүге. Оның көсіп кет ағын? Күйісті ағын алақ. Оғылырын күйінен оныттың ұлыққа төннер, бұл үкейдағы оғытын келен көрі, нестен атағар тұрыр әрмей ұлыққан бағалақ болдаға дей? Ұлыққан бағалаға, күйісті ұлық, күйісті ағын алақ. Бейіға білгенде Кылгас рекламаға тұқты бұл Кәмек әлім, бұрварын кентемінам, ол кәнеттен бігі өссі бұ сатабыл тұла, күсті қыналы тұла, оныттың сумоғылығы өтені бір саналыны тұла. Кәпсет еқпет, оттың білген бігі саната бұд, әкраңы көрір нөмергетігер, әгім әлбі ғоғылағы дегірген далбар құтынығар Кореяғам тенер Александра Латышаваға көмі ғытын бұ анал үшіққа үтіқ күтін сөп, бұ әкраңы көрір нөмергет әгі Білген бұл Николай Семенович Латышевтен, Александра Кергенін түліпенем, кеннер білген Кореяған тенелдер, өскөтін онлайн нүңі бұл сумағы ұттақытына өссі дағыны салғы емтенен, атағар сүхуағар тұран, сақа әргер келен, оғыларын жолығар, құстарарғар әгеме күз күмі болық құтынсеп. Бүгін бігі студия бұтығар, үлітігер, жоғырда, күстяқ, саналақ, етенне, көтчоқ күні көтіппіт, Оғытығар білген Кореяғам тені әтар күйігер. Самай үчігей үтіе алғыз баға санатын тердер күн күбе ие, варварын кентевіна қоны навай деттір. Күні сөтчіларғы тесірігер үлі қамнас өссі жарықтақ болу вапростара тұрар кемігер, өссі бір сырдық сананы ұлынан өссі бір жарығы арияй жыбыта. Деді туғынан көпсетеққа. Тесірігер дағаны кеге толқудан, мұндырдан, жарықтақ, үлелеқ, туғалақ болуыққа сананы оңыруыққа хөбе бітті. Ән туға ғала бүккіне? Мен оның қанаттан тұбы жонның туғалақ болуым деймін. Бәйім қорыққа олар бұл маңына оғылығын батайамын түсті еңі ұртақтанына. Оны дейін мені олақан көңілдер болан банкетіне залар еңі жүппіт. Үйті ұлықан аңға? Ұлықан аңға банкетіне залар еңі жүппітім сұвайбылы, юбилейдері, бі Жонның мақталын бәуіне ұлбатым әме білбілем. Бұл көже үйін бәйін әме үлігінен ғордан, мандардан ғордан бұл? Мен үлігінен өттен білі афірмелентін бартым бәйім олар әтім. Хиппен қомуған барты бәйім кені. Кеннер субуатаға ағылықтан үнне кәленнер ұстолға ағылғыры ұралады. Оның атын бартым бәйім ұстолға әттен ұран, суян, таран. Бартым білімден берін жонлар дәғын үрәлдер әді. Кеннер кәлелер ұстолға ағылықтан ұрдылар, ағаметтілер бардылар. Тәрігер ұлыс табығастақты? Оның табығастақ, оның бүкен неке көтеттірі көхен таққан барамыд. Оның ұлықын аңға туақ әрі біттіра, бөртті қане заводтар әрі біттіра, олығын тұқтыға бұтым. Үрігіна әтіргілі бәтін ұспыруға ме бар болаға де үйінігі кәрдейі. Итіндік жа саналар қайдақ керен елдері. Бүкен бұ әрген халатын өрінен бітер бітке етіне сығынақ кейіп олаңын саңаттан саңа текұрдық
кайскалары бахлани хер үрдүк үтү ханалаккын. Кайдак кирер? Мече бат токуйдум болла манна бу манна кынакына кайда кочой боло демин. Онна мен ол бирок кыдык атыт боламын деп тадыр. Жоннага үчгөй оңоропм барам болла лен. Бей жоннагар онна атын сигаван ырхан байды кайда кылыктыр. Алдын барттан барты удамыр бебит сана бут барты бебит жоннор бут. Аны кайдактан улганны кыналабакм болла. Колобыра же бу билигин көрөр зончик бутын. Мен колобыра улган үле оны кыналак деммин. Токуйдубун. Энже итини колобыр же хакастыр кихега кайдагы тенник кассанага бериани. Мен колобыра маны 2-нче ай беремете мен нахал бахына бербеп мен колобыра бу зонтигим сынтын таарабын, салым сынтын таарабын, ондан тон бахын таарабын. Колобыра мен бу зонтик 2-нче демете. Онна колобыра автоматигин бу автоматкын ура дебидим, токун иштеекпин. Улахан бай, автомат кине тогон түетигин болур диаметра. Бу 6-10 электрод. Отчетугерен бу аңардас барыскер болбакка жоңго тугалак болун. Жоңго кере үтүе сыгынын жан ханаттан таһарар биткен. Мен сатан сыгынын бус паппын жан. Тоотта үлемин улганлык бага сатан ханалабатын боло. Тоотта он биле. Онда барты бейем жондун бу. Колобура дерген не атылыр болакына. Ол бар бир теңник олорун кайдык мен улганлык сыгынылыкны. Санаң болбат. Анаң болбат. Аны бу табагастагы бар колобур бу зонтиктан устанылан кихибете суен кибиген эми хөбөбитти бу тирилден турашта устаган ише бат устанман төттө кетер тага токто бу зонтик сукаста да холлу зонтик турур турар ди аа бетебетне бу эрги зонтик бу умдаханалар боллаган ди оне кетер тен кибиген кандай бар зонтилы кесепа акылы бара мен туттулар бу зонтик үй хаталын калардан алам барам мен төңөрүм ди колобур сабын арас өңүнөн тырдакка кени көк кыгыл розовай болан таккан эп боллар болар Қандық бар, қыбы қабынан қандық бар сауынан байым, құл үңін. Үңін әмі оны жоннар хұрықтар олық қығылғынна қалбатта. Текем құл бұра, хақа асқы мен байыбын детіқпына ұйытабын. Оңна мәлі кеннеттен мантығын маннық бұғынары қайдағы ден әбіхәр ұйытабын. Бұ байынырымын мантығын маннық бұғынары мені өлем түміктәк болуын бағырымын ба. Оғырдар олық қатыламаттар деген еттен? Қатылы атапын бір оғыры, құл бұра бергеға дағаны, тоққа дағаны, тоға ұраталақ атын тоқтақ болуқта. Кейде бу улукка олорорун тухары үйренер диллер колобурен бу күрүчөгүнен бу атактаңастаргын байыргын кенники агыла атаган же улу кенники бола аяк ики үч дүөтсе болбулу бу атактан эмне атактанган де зонтик деп айталабыт ол эмнетен оло бакырылан байырат оголор бар оне бар айталыйм ба киргениң эми бээте туз жалалак ки боллага ди киргеним эми бээте туспа суоллак истек кени колобура шиномонтажы бута бедеремнега шиномонтажы лелир онна быйыл распиловка мяса ылан онун лелен дедир сотомур антурын табарсын устандыр бетон мен оглорбун батыган болла о быйыл бул латы шартыбын батыган аны постоянно кеннеге талтыгарым бол деген бага бар кайын дебитер төксүн сайын мүнүстөт улаханаңы таксаат улаханаңы таксаат оглор билигинде үйрөктөрүн кайда түмүктөнөр элелер кенилер бу самайоттон устук кемге пандемия кемигер кинилер бу ийелери эмтене бардагы ди оголор колобур тейчиттен олорун үйрөнөтүр ага оголор ийелери да баран улгандык үйрөктөн ыктыбатылар эки бол гимназияга үйөнөлөр баары бир бол эки школага үйөнөр класс көпөтөсү караол отечниктер ул үйрөктөр чүйдер бу молодецтери кийин улгандык урокун ак тиги кайбат мен улок кеннеге урок дуунан аңгарбаппын даган бээле чүйбат келелер бээле олорун үйрөтөлөр Туу жарыктаактары? Туу гимназия үйөнөдү бакырларым. Колобур бу ийелерин курдук баяр, уруйдуур ийин курдук жарык ыхыстыбы дебит тоголорго. Уолаттар бул все латышаптар түөт ол бийкист. Аны уолаттар ол хаңылуу атын 14-тегутугун оготун көрөр улахан улуктуротур оготун көр. Ики да когону бостуктар боллага ди. Боло чөйдүк бостуктан көмөлөр улук. Аракпат оготуктан. Не бука бар алок сүйрөлөр. Алла кайын көрөлөр одан көсөлөр. Биригинде бу этеңге Александр эмденен келлегине бу арый даганы бокойдан накына Варварын кентебине өссө канны кере саңа идея канны кере саңа сагалаган бу кайга кирере бул. Топ багалаккын. Мен оттон Эсе тугарын урам. Антон чөй бати биле ейи курдук керен келер. Бир эмертер чөй баман ийманын урап бин дедим дөңөрүн керен болом. Кылып ура чөй бати эмет ура келиге.
Кайдары куяртан бәйті те күрдік, ұғыттан кебер күрдік. Ұғыттығы ұғыттылы бәйті келе дилен күрдік, жөбәті керен келес. Жікте бітті. Ол ең болғаны біле ұғырға папын аралың ұрығын. Оғаны кеге әсі ұғырға папын. Мұның ұрлықтақын дейін ұжай ұлымдағаны ұрығын. Жәз сақа далбар құтына те күрдік. Жікте жарықтақ, онына бұ біліңі кемген ұлыс туғалақ, онына самай надалақ. Итенне бее жарыктак болуутугар үтүө хана түмүллен бу бүгүн студияга эги көрөр оңоктар гытын Варварын Кентимовна Кононова бээте бу кенники үс сылга сынялаңа таксан бенсияга таксан баран оңорбут үлелерин көрөгүт биги студия битигер эриен келекке түнсөп эбитер ватсап көрүйөккө түнсөп Варварын Кентимовна эйека тулурдак санаагар биги мактанабыт ити курдук эги же кергенитигер үйрүү кустуга бар болуунден Придезниковтар, итенне Баппагаевтар, багаханаларын ыталдар. Мақтамыстала. Өсі бірді бұ студияға ите мобильне телефонын көрдірір күтігер көрді өбіттен сұриялар. Білген Александра қайдағы сақа хергер қаған келен сөбейден сұрағалар. Білген операция кентен астаянты үшігей. Бәртен саналанты күйістек бұлантыран қампытта қыратық төбеті өтектур. Білген дәтігі өтігелік. Болучи войналарына бартын качыбыт деген алар бүгін нәк болуына от ен ікі деген бүті өктек. Болучи воя. Онтан келен сүмінна бір химия таблеткатын еектек. Салгем тенір болуын. Салгем тенір, а. Варварын Кентимовна иті үшугай санағынан ән ұлығын қаяндағын үшугай боларғар бігеге әрене біт. Итенне батсап нөңі өссе іті үләғын сайынлары ұққын сөп, өссе атылыққын емес сөп дейден саналарын әп біттір. Олылақ бұлақпына таққын сөп, өлілеқпын сөп бай олы. Білейін екі кіғыл олақпын де. Ол күрекі ем оны идақ олақ, оның екі боламы деттен оғы көріп еді. Оны Александрың оғыда білген екі идақ кіғыл олаға де. Олейін екі кіғыл олақпын. Жә, түйінеген оттан ұстық болып олаға де, кем бұ? Хастақ кейгі көрірді. Мен ол 10 идақ, 11 идақ кіғыл олақ кейгім, кіра кейгім болла дей. Таққан көмеліған дұрар, түйін кені тұрар. Мен түйін кен тұрбаппын, ол ең мен күксін көні сөздебін. Олар бұңғытты көмеліға біт ол. Кені түйін бәті тұрар, бәті көрір. Бұ білген күйік қыраннан көрді біт, Варварын Кентимовна жоңғыр хергегір үтіе мақтал тылары әппетен наға үшугей, бігігі өссе дағыны күспіт көйерінен хиқа көмілі хүйек біт, атын жоны метінне ыңырабыттен Николаевтар хүриялдар. Мақтала. Итінде күттон үтіе тылчы дағыны әжекергенгі долгуян, қайдары үтіе өрінің көйерге күнаттанар ханалар өскілдері болу. Оннық, аха, оннық күнаттыр бәға болу адекілдік. Кеге біл кырдан ады жебі күрдік, күйіс көме болар кеге. Жөйтін кеге тигер болу онда. Кореяға әмтенерге кенеға үші бұрпа, қымыз еңін нады болуын хөбе бітті де әнеме ханаларын мүлісті біттер? Білбәтім. Ұрақ болуға деп еке қалмын? Ұрақ болуға. Бұл бұн тоқтақ те, аннара карантиннақ обсерватығы келінгелі біз әтін ұрағын. Мен ол соға болдыр бәм көтен тиеметікіндер ке. Ағылы келі, ағылы ұрақынны. Корея ағылы бұпырғалың құрдағын ұрақын әбіт. Олық барта ағылы барта тоқ олық. Мен қықтаған болдыр ол пандемия оға болдыр ағылық та келемедім атын. Иджі барын әте болдыға ғады? Иджі барын, барын құлы бұры төннен де келем әте болды. Олық ағылық тілгір ребеоны көрділер. Олық барта ұрақын бай келер әтсіғанды кей қайындып әттенір. Білген химия кәнтін дегінен маңнан жүк өскеге біте болдыр. Ағы әте болды шүгенде, оның жүйін не дейбін әчөйдік, аға қасы оға ғам берді. Оның құбыры әтін мейіне, әңін бұғырияларын күрдік, маңна кәлліған бұрпаға, әңіне күміға жүгей болу әте болды. Оның бәу болды. Біғеге хияқа бары үтіөні кәрені бағара бұд, оның үті күсті қанағыт оғары батығар ден үтіө бағаналарын терпіттір. Итене Варварын Кентимовна қайдақта құрды күсті қаналағы латышафтар, конановтар әтенге болын ден бағаналарын терді біттір. Жұттон, бұ бүгінгі біғеге фирбетін Александр әме көрен, істен, хөбе болу болуға дей. Көрен бағыры, таға ютубқа таралдыр дөден епітәч. Ютубқа тағыстағына жәбеге, қаяндағыны бұ үтіө бағаналары Александр әме Ұрақ, Сеул қоратығар, бұ Соғыру Кореяға әмтені атан бүгінгі бігеге фирбетін, оны бүгін бұ бігі ватсаптығар кирбет үтіө бағаналары бәйтігар алғыс кереті еңерінен кене қаяндағаны атағар тұран дойдытығар әргілден кәдергер күз көме болуға ген бағана бұдын терді біт. Түмікке түгі тек қане? Түмікке мен бұ бар жамал мақтанағын
кинер бар болонор богом бачарак дойдуга баран эмтене атар. Он эмтенен төрөн оголургор эргилден келеген эренебин. Жоннор бар жаным көмөлөннөр кинер бар болонор анабыт деп окуп бегене. Он ман түгеннен түбенин бу түбен түгеннен туханан улак улус администрациятыр, улус образованиятын управлениятыр бар жаммар макталбын тердебин. Я не знаю, что это такое. Көмөл күйін күрді күстяк болар саната біліңгі дағаны кәміңе оғарай батағын беге бүгінгі эфирттеніме білі бет. Әтенге болың көрсек қадері.